Begini, Im. Iya. Kalau ntar gue berhasil nih, Iya. Si David, lu tau kan si David anak gua? Iya, tahu. Gua mau beliin sepeda, yang sepeda listrik itu. Iya, sepeda yang listrik. Pakai aki tuh. Oh, yang dicat itu ya? Iya, yang bisa diinjut. Oh, iya. Kalau kecasannya habis, yang anunya habis tuh setrumnya ya. Iya. Itu bisa diinjut. Iya. Gua mau beli 4. Lo kebanyakan amat tuh. Iya, namanya duit boleh ngobjek. Iya. Lu mau beli apa ini? Kalau gua? Kalau niatnya mah pengen beli TV nih. TV? Yang 50 in. Buset, gede amat. Lah biarin, ntar gua taruh di ruang tamu. Ruang tamu? Wah, iya, pokoknya gua taruh aja di ruang tamu udah. Nah, emang kagak sempit ruang tamu lu? Ya kagak, pokoknya gua isiin aja udah. Ini yang 50 in. Iya dah, terserah lu. Yang penting udah pada kebeli apa-apa gitu. Ya, gua kan kalau naruh yang 50 in mah biar nonton Tamgoban channel puas begitu, yang di YouTube itu. Iya bener. Enak lah kalau mau gua Mantap dah. kekecilan. 21 lah jauh. Enakan yang 50. Lu pakai apa itu di jidat? Oh, cikukan gua. Ah, udah kayak baik lu kecikukan segala. Kata orang tua mah katanya harus gua pakai gini yang kau ciklukan. Iya kalau bayar lu udah aki-aki. Udah ayo anterin gua pulang lah. Ya udah ayo sekalian. Gua juga mau ke kelurahan ini. Lu mau ke kelurahan? Iya. Udah ya. Gua lama segini udah jangan. Kagak usah dia mah. Kemarin badan kita dicoret-coret. Apa sih lu? Kemana-mana lagi. Tapi emang ada tikungan. Tenang aja lu. Udah, ntar lu nyampe di jemuran. Agak tenang aja lu. Tenang aja lu. Lah, ini mah lihat rumah di anu. Lah iya. Sabar, Im. Sabar, sabar ya, sabar, Im. Ini gua udah tarik. Lu mau ngapain emang? Dorong, dorong. Dorong, dorong. Lu mau ngapain, Im? Kamu tadi masuk ke rumah orang, Im. Tenang aja lu mah. Mundur-mundur, Im, ah. Enak sama orang kan. Enakan di sini bener. Gua kata mah nih motor pindahin aja, Im. Ah, lu aja yang mindahin sana. Hah, lu bisa merentak mulu lu. Males gua. Terus gua mundurin, mundur. Terus, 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 kiri. Kiri, kiri. Maju, maju. Udah kayak parkiran minimarket aja lu. Nah, bagus, bagus. Assalamualaikum. Pak De. Lu kagak lihat emang itu? Ada tulisannya. Pak De. Cumina. Lu ketemu apa, Mat? Lah, lu aja di sana emang kagak ada lagi bangku apa? Apa yang kalingan? Orangnya pulang kampung, orang terbelantar banget sih dia, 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 dia. Cumina. Ya, hilang. Teriak-teriak mulut rumah orang ya. Ya, aku bilang begitu bener. Akuarium. Matiin kali ya, biar enak ya. Matiin nggak tarikannya? Oh, ketenangan gua aja. Kalau lu merasa terganggu, mah lu cabut aja tuh kabelnya tuh nggak. Ini mati mesinnya. Iya mas. Lu pernah nonton nggak yang di YouTube? Yang di YouTube? Iya itu aki-aki yang pura-pura sakit gigi. Nah, kita udah ya. Iya nyambut akuarium begini, dia mah nggak cabut. Kagak dicabut. Kata dia, ini opo lagi, bisik. Ini begini mas, dia mah nggak pakai cabut mas. Gimana? Diturunin selangnya biar riciknya hilang. Oh, jadi ikannya tetap aja nih belum anu aja tuh ya. Iya tuh. Jalan terus ya. Kata dia, tuh kan begini kan enak, sepi. Oh, jadi lu ngeliat di YouTube? Iya, gua ngeliat di YouTube begitu, aki-aki. Ya kalau gua mau gua cabut aja. Iya. Dari sistem yang udah. Ya mati kan orang. Iya ya. Iya, benar begitu. Pulang aja ya. Sebentar dulu apa? Lu kagak tahu hati gua lagi ngadem apa? Apalagi yang diliatin? Si Pade apa aja ditanemin? Rajin nih gua sama orang ya. Bukannya Pade nanam. Siapa? Itu Mina. Bener-bener tuh bocah ya. Aduh. Bunganya cantik-cantik. Ya, jangan dibilang pada bunganya cantik-cantik. Lagi mudik. Kapan dari tadi kan tulisannya begitu. Pulang ya. Lah, bentar. Mau nulis apa, Tong? Bukan urusanmu. Bus, gue bilangin begitu lagi jawabnya. Ya, dia sampai jatuh. Eh, Del. Kenapa? Lu angkat peci lu. Peci gua. Ah, buset deh. Obat gua itu. Buat ngelem gua. Ya, lah, tega amat sih lu, Im. Gak ada aja nih bocah ya. Lu baca tuh tulisan gua. Ku tunggu kau kembali. Bye, Jackie. Ya, Im. Eh, iya, Mat. Lu bisa nggak bikinin gua lope? Lope. Lope ya. Gambarnya, gambar lope. Iya, gambarin. Gak bisa aja gua mah. Lah mana nih, Im, nih? Lu bikinin sini, belah sini nih. Belah sini? Ya, tapi jangan lope yang retak ya. Ya, ilah tenang aja. Udah nyuruh cerewet banget lu. Ya udah belah situ. Belah sini ya. Ya. Nih. Im tuh. Oh gitu ya? Lah iya Im tuh. Ya. Wih, bagus. Emang lu kawan gua, Mas. Lah iya, masalah gambar sama gua mah. Hah. Iya, mantep itu. Tapi ini udah siang. Pulang lah. Ya, ayo, gua juga mau kelurahan. Kapan saya datang di sidang? Lagi kontrol apa Sudah 2 bulan lamanya. Ya, Belum juga. Didorong tuh. Nah, ini dia, Im. Ketemu orang-orang hilang. Ayo lo, mau kemana lo? Ayo, kita nih. Apa sih, Bang? Masuk lo. Lo kena pasal. Ya, kena lo. Ini dia nih, Mana ngerti lo? badan gua nih, lo. Apaan lo? Orang pintar lo. Lo, Apa sih? Ah. Nulis-nulis badan gua lo. Apaan lu raja-raja lagi demen? Nah, Oh, ini dia nih. Gua sidang lo sekarang lo. Borgol, Im, borgol, Im. Borgol-borgol apa? Gua kagak bawa borgol, Mas. Aduh, ada rapi ya kali mau. Dari sini tuh. Nah, itu. Ket, Im. Ini gua mau mancing, Sini, Im. sini, sini. Mau mancing dulu. Ah, taruh, taruh. Taruh dulu. Apaan sih lu? Sekarang lo, kena lo. Gua ngikut kakinya, Im. Orang mana? Ini. Ah. Udah kayak ayam ini, Ah, Bang. udah mau ayam kayak mau kambing kayak yang penting lo udah kena mau gua. Ah. Mas, ini mana yang Mas? Ini. Ah, udah sih itu di bawah aja gua bagian atas. Segala nulis-nulis raja, raja apaan? Raja belegedemen, raja. Lu rata dah lo. Kemarin gua udah coret-coret lo. Ini diikat-ikat apa sih maksudnya? Ah, tenang-tenang aja. Kayak gini kayak ayam aja. Tenang aja. Lo kayak ayam, Mas. Ya, emang bener. Sekarang lo. Ini apa? Nah, diem lu gua mau sidang. Lu rasa dah lo. Kemarin gua udah coret-coret lo. Lu mau lari kemana lo? Itu ada tembok. Mana ada motor? Nggak Nah, bisa. Nggak bisa lari lo. Itu udah diikat di bangku. Iya, makanya udah rasa. Pulangkan uangku yang 350.000. 350.000 apa, Bang? Itu di amplop cuma isinya cepek sama daun ganyong doang, tebel-tebelnya itu. Emang bener, Mas? Lu tadi daun ganyong? Iya, kemarin gua yang 100 itu dia ngurut gua. Terus gua isi daun ganyong aja, gua kerjain juga dia. Ah, lu tamanya lu. Tuh, Im, kayak gitu, Im. Itu isinya bukan 350 tapi cepek. Itu Parah bener lu. Lu tamanya lu berdua. Ya, iya sorry aja gua, lu juga kemarin kena ke anu juga lu. Makanya gua jadi kena imbas. Ah, lagian siapa suruh kolam kosong suruh mancing? Bilang aja minta diurut. Itu bohong-bohongin suruh mancing di kolam. Ya ngamal, men, dikit-dikit. Ya ngamal-ngamal. Ah, emang lu samanya lu, tukang ngerjain orang pada. Berarti kita satu sama nih. Iya sih. Eh, lu masih punya perkara lu sama gua lu. Badan gua dicoret-coret kemarin. Apalagi sih, Im? Ah, Lu kena sanksi lu. Sanksinya apa ah? Lah, badan gua dicoret-coret, gua sampai susah ngilangin ini, sampai bini gua mau ngelapin. Ah, lepasin aja, kasihan gue juga. Yaudah, saya minta maaf dah. Coret-coret badan kamu tuh, Tim. Oh, tidak bisa, tidak bisa. Tidak bisa meminta maaf begitu saja. Lu tetap gua denda. Ya apa, Im? Kayak orang bayar pajak telat aja. Lu mau gua suruh push up 100 kali atau beli rokok? Beli rokok aja lah, Im. Im. Nggak beli rokok dah. Im, lu jangan begitu, Im. Lu manfaatin buat orang sih, itu kan temen kita juga, Im. Biarin, Man. Siapa suruh kemarin badan gua dicoret-coret? Mana pakai spidol snowman lagi? Kan udah ngilangin ya. Lah, gua godokan sampai susah. Yaudah, saya ke warung dulu lah. Tapi ini buka nih. Udah buka dewek, ajak aja manja amat. Tapi lu jangan kabur ya. Kak Im, tenang aja, Im. Ya. Udah, saya ke warung dulu lah. Eh, itu jangan bawa jalannya. Mas, Mas, ambil, Mas. Iya. Im, Im. Tega, Im, lu tega amat. Ih, Ntar lu nggak balik lagi. Jalan sana. Bener-bener rumah Im, Im. Halo penonton, jangan lupa nonton HTM ya. Tuh, rokok tuh, seorang satu-satu tuh. Oh, makasih Amin ya. Terima kasih yang baik hati. Nanti masalah clear ya. Kirim Ya, ya. udah, Flip. Tuh, Pior, kalian nggak usah ngerjain lagi, Pior. Iya, Min, gua ya enggak bakal gua kerjain lagi lo. Saya mau mancing. Udah, gua doain biar dapat banyak lo. Iya, semoga dapat banyak dah lu mancing. Sial, ketemu Upin Ipin. Hari ini mah. Jadi kata gitu, Ipin, Ipin. Bener-bener. Ya, udah pulang. Ya, ayo. Bul. Bul. Timbul ya. Timbul kemana ya? Ambil kangkung lama amat sih. Bul. Bul. Gimana sih lo? Hah, bocah. Ketahuan nih pisang udah mateng. Kalau nggak ini mah ya habis sama codot. Timbul kemana sih ya? Lama amat sih, cuma ngambil kangkung 3 ikat aja juga. Itu dia. Bul. Ya. Dasi mana? Tuh, lupa bang. Dipinjam sama si Kong. Okong. Si Ngkong. Buat apaan dia? Ikat ayam. Buset. Gak asik pakai buat ngikat ayam. Iya, saya jemur di depan, tahu-tahu nggak ada. Itu kangkung udah dicuci. Ya udah beres semua bang. Udah dicuci, udah saya iketin, udah ngangkut. Itu bawa pisang nih. Ya iya, gimana sih bang ini bawa ini bawa pacul, bawa kangkung. Iya udah. Ya udah. Tapi lu besok jangan lupa lu ya. Dasi lu pakai tuh. Ya besok bang. Ya udah ya. Ya. Dasi dipakai iket ayam. Timbul, timbul. Saya ambilnya bang. Ngopi dulu bang. Ah. Ngopi? Ya. Ya ngopi sono bikin. Bang, saya mau ngopi nggak? Enggak, tuh aja. Gua mau dari pagi ngopi mulu. Weh, Bang Gigai. Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Hai. Waduh. Kemana aja nih kita? Wah, mantap dah orang Bekasi dah. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Ah, lu pergi mana sih lu? Ah. Udah berbulan-bulan gua tunggu-tungguin. Kagak nongol-nongol. Gua sibuk. Ah, lu mah sibuk mulu kerjaannya. Pokoknya super sibuk dah gua sekarang-sekarang ini gua. Begitu ya? Iya. Ah, lu mah sibuk-sibuk. Udah kayak artis aja. Ya puguh. Emang tiap hari nih, tiap detik itu telepon dertang dering, derang reneng. Siapa bang? Iya, Bul, kenalin nih temen gua dari Bekasi. Bang Gigai. Timbul. Ini Ini siapa, Mas? Ya ini karyawan gua yang paling teladan. Hebat lu. Karyawan lu udah banyak sekarang ya? Ya karyawan mah ada 10. Ya, terus Cuman yang 9 jarang-jarang masuk. jarang masuk. Iya. Oh, Ya ini doang nih andalannya gua nih. iya. Emang kalau karyawan mah kalau kagak semengga mah pecat-pecatin aja, Mas. Gampang tuh mah. Kamu udah tinggal ngomong aja, keluar lo semuanya. Oh, gitu ya. Iya. Jadi yang paling rajin dia ini. Ya paling rajin dia nih. Iya emang kalau bocah rajin mah emang kudu di ini, Mas. Saking teladannya, guys. Gua beliin dasi kemarin. Udah ke kantor aja. Lah gua kantor PT ngos-ngosan. Lah kantor besar. Nah, itu dia nggak pakai sekarang. Itu dia. Lah gua beliin dasi. Dasinya dipakai dipinjemin Ya, sama tetangganya Baba Engkong buat ngiket ayam. ada-ada aja. Kopi ya? Nah, gua udah ngopi. Bul, bul. Bikin kopi, Bul. Ya bang. Jangan, Bul, Bul. Gua udah ngopi, Bul. Lu ngopi di mana? Tadi gua mampir di jalan, gua mau kemari. Ini bener nggak jadi ngopi bang? Enggak, bener, Bul. Jangan, Bul. Lu ngomong dari mana lu? Gua pulang nyekar, Mat. Pulang nyekar. Ya kan gua setiap minggu nggak bisa kemari, Mat. Namanya jauh. Iya sih emang. Ya gua mampir aja kemari. Iya. Ini gua sekalian bawa oleh-oleh lo buat lu. Oleh-oleh. Iya. Oleh-oleh apa? Lah, ono. Lah iya, lu kayak orang pindahan aja. Lah, gua mah kagak lupa namanya sama kawan, Man. Dodol ono, guys. Dodol lu mah. Emang gua tukang dodol? Lalu tahu sendiri kan gua tukang ngangon bebek. Lah telur bebek lah. Iya. Bagaimana sih? No, harga 5 kilo no. No, ambil dong. Bul, Iya bang. Lu makan pisang mulu ya. No, telur ambil no di motor no. Parahin, Bul, ambil, Bul. Iya bang. Telur kebo ya bang. Makasih banyak ya, guys. Iya, sama-sama. Aku merasa orang termiskin di dunia. Wih, bahagia amat. Iya bang, hati saya bahagia banget ini. Bahagia apa bang, bang? Bang, ntar dibagi telurnya bang. Iya, ntar gua bagi. Ilah, lu nggak tahu mateor aja. Jangan lupa no, gandul lu bawain juga no. Iya, ntar sekalian tuh gua mau bawain kangkung sono. Ntar gua bawain ya, gua bagi sono gandul. Taruh mana ini telurnya? Di sini, taruh sini nih. Iya. Bisa ntar lu bawa tuh Iya. buat oleh-oleh bini lu. Oh, iya. Gua tadi habis nebang sono. Iya. Daripada berulan sodot, yang gua tebang aja tuh. Tapi terima kasih banyak itu dikasih pisang. Iya. Bang, saya minta ujungnya bang, pisangnya bang. Ah, lu segala minta pisang, mau pisang mau dibawa. Ya, cemilan ntar malam bang. Lu mah telur aja tuh sekilo tuh. Buat cemilan mah. Tuh, ambil aja lah. Buset, dia nekat. Ntar malam bang. Aduh, bener-bener lu mah. Lah buat malam lu makanin telur aja gak udah sekilo, kilo kan kagak kenyang. Udah, bisa gudikan bang saya bang. Makan terus sekilo. Mas ada air, Mas? Air? Ya. Ada tuh, Bul. Air, Bul. Oh, iya, iya, bang. Bul, minta air, Bul. Ini bang. Nah, Bul, coba Bul. Ada telepon sini, Bul. Dari siapa, Bul? Telepon bang. Dari sini. Wah, dari Patricia nih. Ya, halo. Oh. Iya biasa, Petri. Bang Mather lagi di kebun ini di gubuk. Ada apa? Mau ke Arab? Mau naik haji lo? Oh, jadi dari TKI. Iya dah. Gue cuma bisa ngedoain doang ya, biar selamat di perjalanan, biar sukses lo ya. Tapi biar bener lo. Lo udah kerja di sono. Jadi lo berangkat kapan? Hah? Subuh. Iya, gua doain lo biar selamat lo ya. Iya. Insya Allah. Yang penting lu sana biar benar. Iya dah. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa mas? Si Patrick mau ini mau jadi TKI Arab. Oh iya. Iya. Ngomong-ngomong gue pulang ah, sore ini, kita takut hujan. Mau pulang? Iya. Oh iya dah. Jangan lupa lu main ke Bekasi. Tenang aja. Kalau gue udah sempet pasti gue main ke sana dah. Ya, pokoknya jangan lupa dah, gue tunggu ya. Iya guys. Iya. Bul, Bul. Ya bang, Pisang bawain ke motor dah, Bul. ya bang. Mari, Bul. Udah gitu Oke aja deh. ya. Iya, ah. Bul, lu iketin biar kenceng di motor ya. Ya bang. Bibit lele 2000. Terus bibit julung-julung nih, belum nih gua nih. Gua lempengin aja dah, biarin gua beli 3000. Bibit julung-julung 3000. Masa iya nggak ada yang jual? Sekarang apa lagi nih? Wah, Korea. Pupuk Korea gua beli satu aja, satu karung nih. Terus bibit terong. Iya, timbul udah anu belum dipaculin belum ya? Udah. Bul, Bul. Kemana sih dia? Bul, Bul. Buset, kemana sih Timbul ya? Bul. Bocah pertamanya. Bul. Siapa dulu ya? Bul. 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 Kurang nyaring apa ya? Kedengeran sama dia. Bul. Timbul. Kagak ngerti wae dah ah. Gua mah heran ya. Itu kan tanda panggilan darurat. Apa sih direktur manggil-manggil mulu? Cerewet banget sih. Tahu lagi nyiram panggil-panggil. Manggil orang kok kayak manggil ayam. Apa sih bang? Gagah juga loh, bawa robot-robotan mainan gua. Robot-robotan apa bang? Orang baru nyiram panggil-panggil sih bang. Sini duduk dulu. Udah ngopi lo? Udah tadi. Kalau belum ngopi aja tuh dulu. Udah apa bang? Gimana? Lahan yang buat tanam terong udah siap ditanemin? Lah ya belum bang. Lah belum. Kan habis nyuci, anu nyiram saya. Lah, itu udah sih lu nggak pakai lagi. Belum dianterin bang sama bebangkong. Belum dianterin? Belum. Waduh, gimana sih? Masih basah katanya. Rokok tuh, isep. Iya bang. Ngopi lagi dong, ngopi lu. Iya bang, nanti bang. Isep tuh rokok tuh. Jangan dah. Yang isep rokok ini dulu dah. Emang kenapa bang? Ntar dulu, gua cariin puntung. Puntung bekas lu mana ya? Nah, ini dia nih. Nih, lu isep aja nih. Tega amat bang ngasih puntung rokok bang. Bang. Canda bol. Lu isep aja bol. Isep. Habis gua ngeliat lu buka rokok susah banget. Iya nih bang. Susah dibuka nih. Udah ngopi? Udah bang tadi pagi. Ngopi lagi noh. Iya bang nanti bang. Kagak enak kan. Iya. Nggak ngopi mah. Ibul. Lah kemarin kan Gua kasih duit lu 100.000, suruh beli mebel. Lah, ngapa ginian yang dibikin gua? Duitnya kurang bang. Lu bye-byein aja sih engkok. Kan kalau pakai mebel mah enak, Bul. Ada tamu juga kagak malu-maluin. Ini juga udah kuat bang, udah cakep bang. Tapi ini kebo kalau naik kemari rubuh nggak, Bul? Bukan main, 4 kebo juga nggak bakalan rubuh. Kan udah saya rancang bang ini. Oh iya bener tuh. Tuh, kuat. Kuat ya, Bul. Kasurnya juga kuat bang. Bener. Cuman ini Bul harus pakai bambu nih, Bul nih. Nanti bang rencana bang saya mau nebang di sono no. Ada dong. Ada ya? Ada yang itu buat ini. Kali gua mah dapat satu set tuh mebel duit cepek. Lah, cuma tahun berapa bang? Cepek buat mebel satu set. Kali gitu. Oh iya bang, Nah, apa? Bapak Kong titip pesan. Babang Kong. Iya, katanya boleh nggak kerja di sini bareng saya gitu. Babang Kong terangga lo. Iya, tak depan rumah saya. Oh. Bisa ada, Bul? Ya rencana nanti kalau bisa, ntar mau ke sini. Oh, ntar dia mau ke sini. Iya, orangnya ke sini. Suruh masuk aja, Bul. Ya, sekalian nganter dari saya bang. Oh, dasi dipinjam sama Iya, dia. buat ikut ayam kemarin. Disuruh ke sini aja ntar. Iya Kalau dia bang. memang dia mau kerja mah. Iya, maksudnya buat teman saya bang. Oh iya. Nih, Iya bang. gua ntar mau ke pasar Parung, Ya, mau beli bibit. Lu kerja biar bener, jangan tidur mulu ya. siap bang, santai tenang. Apa kayak yang lupa paculin sono? Siap, Ya. siap. Oh, iya bang, Apa? ntar kalau ke Parung Hmm? beli mesin potong rumput bang ah. Mesin potong rumput. Iya. Iya, ini pakai parang aja gua. Lama-lama habis lo kan seharian kagak rapih tuh kerjaan. Ini maksudnya biar cepet gitu bang. Udah mending pakai parang aja. Bang. Kenapa? No, bang, bang, no, datang no. Oh, no dia orangnya. Itu orangnya Oh, yang mau kerja ke sini. ya udah suruh sini aja. Bang. Itu bang. Iya. Iya. Bapak. Sini bang. Waalaikumsalam. Bul, rapiin bul, rapiin bul. Ya bang. Rapiin bul, rapiin. Bang, duduk situ bang. Emang dari mana bang? Oh, kemari nih. Oh kemari. Iya. Ngulangin dasi nih setimbul. Wah, Kemarin mau buat nyangcang ayam, kena darah itu udah cuci tapi nya. buset teh. Dasi pakai buat cang-cang ayam. Bul, Ya bang. ini dasi lo nih. Oh iya bang. Makasih bang. Aduh, ada-ada aja ya. Dasi dipakai buat nyangcang ayam. Kagak. Nasi kuda kembali bang. Harum. Kemarin dicuci bang. Cuci lah, pakai motor. Wow mantap, makanya harum. Iya, darah kemarin dikit. Kena darah. Iya, potong ayam, Oh, dipotong tuh ayam. potong. Berarti udah dipotong bahayanya. Udah opor malam. Oh begitu ya. Opor ayam nggak dibagi-bagi sama tetangga. Banyak kurang bagaimana bagi lu? Kurang, Mbak. Ayam segini. Buset, dikirain mah ayam Bangkok yang gede ukuran 3 kilo. Itu saya malamnya bang, cuma makan pisang sama gadok telur. Ya, Bagus. nasib lu, Bul. Mbak, mau ngopi apa mau air putih, Mbak? Putih aja dah kalau ada mah. Ya, ada banyak air putih mah. Bul, Ya, Bang. belum, Bul. Ambilin, Bul. Oh iya bang, ngomong dewek aja bang sama direktur utama bang. Kalau mau kerja di sini. Iya, Mau kerja di sini, Mbak. ya mau kalau ada mah. Ya, ada kerjaan mah. Kalau nggak mau kerja mah. Iya, di rumah yang nganggur gue nggak ngapa-ngapain. Ya emang sih daripada nggak ngapa-ngapain di rumah ya. Iya. Ya udah ntar lo bantuin si Timbul Macul lah tuh. Iya, makasih, makasih. Ini ngomong-ngomong ngelamar kerjaan, ijazah D3 udah siap. Wah, D3. SD aja gue lompat dari jendela mulu molos. Yah, bagaimana mau ngelamar? Bul, ini bagaimana Bul? Udah bang, antepin aja, terima. Emang dulu nggak kuliah, Pak? Buru-buru kuliah. SD aja gua sudah gua mah. Waduh. Bul, Ya bang. gimana mau kerja, Bul? SD aja kagak lulus. Udah bang, terima aja bang buat bapak bang, buat nemenin saya. Oke, hari ini Bapak langsung masuk kerja. Iya. Masalah gaji, itu seminggu saya kasih 500.000. Iya. Waduh, 500.000. Lah iya, Bul. Ya saya 350.000 bang, gimana sih? Lah emang ngapa sih, Bul? Dia kan udah tua, Bul. Lu kudu ngalah ngapa sih? Tapi suatu saat naikin bang. Tenang, gua taikin. Lagian lu Kalau direktur utama lagi ngomong, komplain mulu. Nah, itu bapak nggak dites tes kayak saya bang? Lah dia mah kagak, langsung masuk kerja aja. Lah kemarin saya masuk di sini suruh lari ke sono, lari ke sini, suruh nyelem, suruh ngerjain soal. Bapak mah kagak ada tes-tesnya. Udah, jangan komplain mulu. Yang penting lu kan ada teman kerja. Ya bang, siap. Itu udah siang nih, gua mau ke pasar Parung. Lu paculin lo ya. Ya, yang di ujung itu kan? Iya, buat tanam terong. Siap. Mbak, udah ya ikut si Timbul tuh, Mbak ya. Ntar si Timbul yang nunjuk itu. Ayo bang, sini bang. Dia tuh perabotannya tuh di dalam tuh. Bang, yang betah kerja di sini ya. Iya. Lu jangan galakin, Bul. Tenang aja bang, beres. Ya Bayu. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Aduh, kantor sepi amat ini ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kantor kerja sepi begini. Ntar kalau termos ada yang bawa, repot dah. Aduh. Awo. Awo. Orang mana ini? Ah, bener sepi. Aduh. Mat, minta air, Mat. Ambil aja im sendiri. Ya. Minum ya. Iya, minum dah. Aduh, enak seger, Mat. Astagfirullah. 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 Kita jatuh. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat, dari mana? Dari situ gua. Ini lu. Waduh. Lagi ngapa lu ini? Dari mana? Dari musola. Dari musola. Cakep dah lo kalau dari musola mah. Gua mau nenangin hati, Mat. Nenangin hati? Iya, Mat. Oh, lu nenangin hati. Iya. Jadi zikir di musola. Iya. Lagi nyari ketenangan hati gua mah. Ketenangan hati? Lah, iya. Dari jam berapa emang lu? Semalam gua dari jam 12 sampai subuh, Mat. Sampai subuh? Iya. Gua takut nggak keburu sholat johor, habis sholat subuh gua sholat aja lagi, sholat johor sekalian. Lah kagak bisa begitu, Im. Ya subuh mah subuh, johor mah johor. Oh begitu ya? Lah iya, kagak boleh. Astagfirullahaladzim. Itu memang masing-masing waktunya. Gua takut kesiangan, Mat. Lah jangan. Lu dari mana sih tadi? Dari itu gua habis ngontrol karyawan baru. Oh, lu digubuk, ditinggal-tinggal sepi begini. Terus kalau termos lu ada yang nyolong kayak kemarin lu, orang gila yang nyolong, baru tahu rasa lu. Itu Babang Engkong. Oh. Ngelamar kerjaan di sini. Oh, dia mau kerja di sini? Iya. Oh, iya. Masih kuat itu dia di sini? Ya, biarin dah. Daripada dia nggak ngapa-ngapain di rumah. Oh, iya kalau dia mau mah. Lah, ono lagi macul sama si Timbul. Iya, Mas. Ngapa kali? Kemarin dia ke rumah gua. Nyuruh motong ayam. Motong ayam? Gua kirain mah ayamnya gede kali gitu ya, bangka 3 kilo. Apa ayam Bangkok gitu kan kelihatan gede tuh kalau Bangkok mah. Loh iya loh yang 3 kilo. Ini mah ayam pitik, paling umurnya 2 minggu itu mah. Buset. Lah gua udah sergep banget. Udah ngeluarin si Blorok, lu tau kan si Blorok? Iya. Blorok gue yang tajam bener. Iya. Ya udah. Itu ayam lagi diikat pakai dasi itu. Ya iya itu dia. Dasi si Timbul. Iya. Sebelahnya itu kakinya diikat sama dasi. Sebelahnya sama tali rapia. Usut udah kayak kebo dipotong. Iya makanya takut lepas kali dia. Ya yang namanya udah tua. Sampai rungsep bener. Ya ilah sampai bundel begitu. Akhir gua kata, ayo Pak, sini Pak. Pegangin. Dia pegangin deh tuh. Gua pegang palanya. Gua kata bismillahirrahmanirrahim. Ikhlas nggak nih? Gua kata gitu kan. Tapi gua kata ikhlas, gua ngeliat dia sedih. Akhirnya gua saking receh itu berdua-duaan sama dia ngomong, sampai nggak kerasa, sampai gua tempelin. Sampai copot itu ayam palanya, Mat. Ilah, lu mau tega amat. Lah ayam apa kelecetan begini, Mat? Lah namanya ayam pitik umur 2 minggu. Berarti masih muda kali ya? Lah, iya emang ayam umur segitu. Gua kata, ini Pak bagaimana Pak, ini ayam palanya udah copot. Kata dia, oh, udah biarin, ntar gua mau opor. Kata begitu. Pantes tadi dia cerita begitu. Gua kemarin katanya makan opor ayam. Iya itu kemarin yang gua potongin. Itu juga dia bilang katanya, gua masih kurang itu juga. Ibu gua orang, lah ayam pitik kecil bener. Gimana kalau kurang nggak? Iya, bener-bener cuma kayak aki. Ya bisa aja, Im. Ayam segini juga, airnya dibanyakin, dangdang. Ah, itu aki-aki jadi mau makan kuah ya? Lah, iya. Ada-ada aja tuh aki-aki. Ampun dah. Tega banget ayam pitik. Dia saking pengen makan ayam kali ini. Iya, makanya. Udah jauh, Bat. Iya. Gua mau ke musola dulu lah. Musola? Iya. Ya dah, gua ini ambil joran langsung ke anu dah. Ya udah, ke parung. Udah lo hati-hati lo. Iya, iya. Kandung lagi lu jalan. Kalau ada yang macam-macam, tuh sikat. Ini dia si jali-jali, lagunya enak, lagunya enak, mantap sekali. Nanani nani nanu nani. Woi, lama masih kalau jalan. Sini cepat. Timbul. Ya apa? Panggil dari tadi nggak nyaut-nyaut. Itu apa kaki dipincang-pincangin lagi gitu? Kena duri bang. Makanya kalau kerja pakai sandal. Iya bang. Apa? Bang, beng, bang, beng. Apa dong? Panggil saya Bapak Dirut, Direktur Utama. Oh, Bapak Dirut. Bang, beng, bang, beng. Berdiri. Ini berdiri. Oh, udah berdiri. Ya udahlah Pak Dirut. Saya taruh ini dulu ya. Nggak usah. Yang nyuruh siapa? Kok nggak usah? Berdiri aja. Lah pegel, ini kan berat. Makanya kalau kerja pakai sandal. Iya, itu sandal dia. Kemarin kemana? Yang masa kasih? Sandal yang mana? Yang itu yang 145, yang 130? Lah sandal gede sebelah yang itu sudah cocok. Sebelah 30, sebelah 45. Oh enggak ah, malu makanya lo gede sebelah. Kalau dibilangin jangan lawan, makanya kakimu kena duri. Ayolah, ya habis si sendal gede sebelah. Tahu nggak resikonya waktu saya ngambil di masjid? Gimana? Kalau tahu masyarakat saya digebukin habis. Ya, beliin sendal karyawan boleh nyolong di masjid. Duduknya berdirinya benar. Ya berdiri benar mana sih udah berdiri begini. Ini ngomong-ngomong saya taruh dulu ya. Nggak boleh, nggak usah. Berdiri aja. Ya. Saya mau interogasi kamu. Interogasi? Ya. Interogasi apaan? Saya mau nanya. Nanya apa? Pagi-pagi siapa yang naruh kecoa ke kopi saya? Ya saya. Itu sampai ketelan. Sampai ketelan? Oh, masih nyangkut di sini nih. Tapi enak kan? Ya, gurih-gurih gitu, nyangkut-nyangkut di sini nih. Oh, udah enak mah. Tidak bisa. Kamu harus saya setrap. Setrap dulu. Kakinya naikin satu. Itu kaki naik satu. Lah, gitu. Ngapain sih pakai setrap-setrap? Ngelawan bos sih. Besok minggu gajimu tak potong 30 kalau nggak mau setrap. Milih mana? Disetrap atau gaji dipotong? Dia pakai nyetrap. Ya, ilah gaji tinggal 2.000 kalinya dipotong. Ah, mending gini aja dah, disetrap aja. Ya udah tunggu situ. Sampai berapa lama ini, Pak? Sampai saya buat. Biar kamu tahu rasa ya. Tapi kan saya kok sakit ini kena duri ini. Udah ditahan dulu. Gila tega amat, Pak. Ya udah, kita taruh. Caranya taruh. Elah. Ah, penyiksaan. Pak, saya minta air minum ya, Pak. Nggak boleh. Itu khusus untuk tamu. Pelit amat sih. Kamu nanti minumnya nunggu air hujan dulu. Ya elah, Pak, kapan mau hujannya? Ketahuan cuaca panas begini. Ya udah ditahan-tahan dulu. Kali aja hujan. Kalau begitu hujan baru minum. Ya, udah, Pak. Saya mau ke sana dulu ah. Nggak bisa. Kamu duduk dulu situ. Mau ngapain Masih lagi? saya tanya-tanya lagi. Duduknya jangan di situ, di sini dekat saya. Kamu nanya-nanya lagi. Mau nanya apa lagi sih, Pak Dirut? Sini deketan. Kamu itu kalau kerja yang benar. Nggak bener bagaimana? Allah kan udah saya paculin, saya udah nyiram, bagaimana kagak benar? Kalau kelihatannya kotor-kotor, dibersih-bersihin. Iya, itu juga ada rumput-rumput saya babadin, Daun-daun pisang, ya itu dipreparasi, dibakar gitu. Kamu itu digaji satu minggu 2 juta itu biar bener, Mat, kerjanya. 2 juta apaan? Cuma gaji seminggu 500 saya juga. Kemarin saya minjem duit 50 aja. Pakai dilupa-lupain. Yang mana? Kemarin saya yang 50 buat beli empan burung. Oh iya, maaf saya itu lupa itu. Burung saya sampai mati. Lupa. Mat. Itu tolong kamu rapi-rapikan lagi tuh pohon pisangnya itu. Oh iya, itu mah belum. Potong-potong nih. Iya, itu mah belum, baru saya sono doang noh. Nyebos cerewet amat ya. Ini, tak kasih golok. Ini kamu rapiin tuh. Saya nggak suka ngeliat kayak gituan. Kagak rapi. Pak Dirut, ini tebang aja semuanya ya. Woi, jangan sembarangan aja lu. Pecat nanti. Yang rapi. Pak Dirut. Sebelahnya itu, Mas. Sebelahnya, Mas. Nah, gitu kan rapi. Cakep dilihatnya. Udah, saya mau kerja lagi ya. Jangan dulu. Lah, mau ngapain lagi? Belakang. Belakang. Iya, ini pegel-pegel. Ya, ngapain lagi? Sebelah sini, sebelah. Yang kuat, Mat. Pencetin. Pijit. Ya, kena dah gua dibudakin kalau begini caranya. Yang kuat, Mat. Kuat. Lu lagi. Ini berapa lama ini? Ya, 2 jam lah, Mat. Tapi saya minum dulu ya. Ya, boleh. Jangan. Yang bekas saja ada itu. Bekas saya. Tega amat sih, Pak Dirut. Udah itu bekas saya aja, jangan yang baru. Itu khusus untuk tamu. Kamu itu setengah-setengah bekas saya. Yang ini. Iya. Itu minum. Kamu minum, Mat. Minum. Jadi dah, gua minum dah daripada kagak. Minum, Mat. Mudah-mudahan dapat berkahnya nih. Sini, Mat, Sebelah sini, Mat. Ah, segar. Ya, siapa tahu nular gua jadi direktur utama. Ya, kencangan dikit. Nah, gitu. Ya, cakep. Jangan telinga gitu aja, udah. Mantap. Udah, saya pegal ini. Ntar dulu. Lo. Ayo. Lo bisa nyanyi nggak? Lah bisa, saya kan dari SD kesenian, saya paling bisa. Ya udah, lo ke depan. Mau ngapain? Ke depan. Cepetan ke depan. Ya. Di Sekarang sini. lo nyanyi buat gua. Nyanyi. Iya, nyanyi. Ya, udah kayak anak SD. Nyanyi apa saya ini, Pak? Katanya juara kelas. Lah iya, juara kelas juga kan kudu ada permintaannya. Oke, saya tes dulu ya. Iya. Do re mi fa sol la si do. Waduh. Ya, siap. Do re mi fa sol la si do. Oh, mantap. Do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Cocok dah. Udah sekarang nyanyi dangdut dah. Dangdut. Ya, dangdut. Lagu apa? Terserah. Yang penting enak didengar. Apa ya? Oh, ya nasib, mengapa begini? Baru pertama bekerja sudah menderita. Kamu nyindir saya? Bukannya nyindir, Pak, saya nyanyi. Nggak, lagunya nggak kayak begitu. Habis lagu apa lagi, Pak? Bercinta bukan bekerja. Oh, berarti Pak, ampun, Pak. Ampun ya saya, Pak. Maaf, maaf, Pak, Pak. Habis saya lagu dangdut, Pak. Bisa aja cuman itu. Habis Bapak maunya lagu apa? Ya dangdut tapi jangan nyindir-nyindir dong. Yang lagu apa, Pak? Yang apa kek? Yang lama tak berjumpa, rindu padamu gitu. Terusin dah, Pak, terusin, Pak. Ganti yang lain, ganti yang lain. Ganti yang lain. Ah. Jangan serta pakai lagu Sunda ya. Oh, oke, siap, siap. Tapi pinter enak kan di rumah? Ah, tenang aja, dengerin aja dah. Ya, ya. Mapay jalan satapak ngajugjug ka hiji lembur, henteu aya capena sabab aya budi teang, hujan angin dordar gelap henteu aya keur ngiuhan, sanajan awak ranjut-jut teu peduli kajeun teuing. Enak kan, Pak? Lagunya enak kan, Pak? Tidur roman ini. Wih. Gul. Gul. Kan begininya nih, kalau kerja lah gua tinggal pergi. Woi. Woi. Bangun. Ya, dia malah ngorok. Woi. Kalau kerja jangan tidur mulu, eh. Apa dia yang tidur mulu? Direktur utama nih. Gua yang direktur mah. Gua direktur nih, direktur ngos-ngosan nih. Bangun, bangun, bangun. Melek apa mata lu? Abang. Baru pulang, Bang? Mulai sadar nih. Nah, iya gua. Baru pulang. Lalu kerja tidur mulu. Tidur juga barusan, Bang, saya. Barusan apa? Apa ngigo begitu? Ono bapak nggak ada yang ngontrol. Ngontrol apa boleh dipaculin? Ada apa ini? Sepertinya kayak ada kekacauan. Ini dia ngigo, ngaku-ngaku jadi direktur. Ngaku direktur? Iya. Apa direkturnya lu? Iya, namanya orang ngigo. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mas, mas, mas. Udah banyak-banyak istighfar. Memang apapun, segala sesuatu kita harus berdoa, Mas. Nah, gua resep nih. Denger begini lu, Im. Apakah Anda sebelum tidur sudah membaca doa? Kagak, Bang. Sampai langsung tidur aja. Astagfirullahaladzim. Itulah manusia. Memang manusia tempatnya salah dan lupa, Mas. Iya, Im. Apa, Mas? Tadi gua pulang dari Parung. Terus? Gua ngelewatin depan rumah Pade. Oh. Kayaknya dia udah datang ke situ Mina tuh. Pintunya terbuka sih. Cuman gua kagak mampir. Oh, gitu. Ntar malam kesana yuk. Astagfirullahaladzim. Gua tuh sama cewek biasa aja, Mas. Lah, lu begitu cepat berubahnya, In. Kemarin lu bergebu-gebu. Tapi ntar lu nunggu main ke sana. Oh iya, Bang. Saya ngambil baju dulu ya. Ya udah. Kasihan kok udah sore. Ya, Bang. Pokoknya setiap mau ngapain berdoa. Ya, Bang. Ya. Om. Sore, Om. Beneran lu nggak mau ikut? Mana? Ya kan gua mau ke rumah Pade. Jam berapa lu ke sana? Jam 7. Ntar mau dah. Tungguin gua. Lu mau? Mau. Udah ntar gua tungguin dah. Iya. Tapi lu jangan lama-lama ya. Iya. Tungguin gua aja pokoknya. Bener lu ya? Iya. Ntar pakai motor gua aja dah. Iya. Bener lu ya? Iya. Jangan lupa. Apa? Ntar lu bawa capio lu ya yang merah. Oh, lu pakai tudung gituan? Iya. Iya, ntar gua bawa. Topi gua yang keren tuh yang hitam putih. Gua lupa naruhnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sepi. Ya, tulisan gua kemana? Aduh, jangan-jangan disobek-sobek bocah nih. Wah, kacau bener dah kacau. Hah. Pusing gua. Padahal di kampung betah amat ya. Apa yang dikerjain sih? Padahal di sini kan enak. Aduh. Wah. Ini gua lupa colokin. Aduh, untung kagak mati ini. Lu kagak nelpon sih. Ah, gua kagak tahu. Aduh. Oh, begitu. Ah, untung kagak mati kan orang. Kelaparan lu ya? Yang punya belum balik lagi? Aduh. Kesian. Makan ya. Ikut cukupin gue besok. Iya. Tuh, gua tambahin tuh. Cukup-cukupin sampai besok. Kalau orang pergi. Ya. Oh, break, break. Oh, Mister Bruno. Nah, habis ini baterainya. Oh, waktu ini lupa ngecat. Break, break. Afghanistan. Mister Bruno. Break. Jepang, Jepang. Amerika. Aduh, ini teresek-teresek. Sial, apa baterainya ya? Ah, punya teman pada kagak menggah. Akunya doang di luar negeri. Banyak. Ya Allah, berikanlah aku kekuatan untuk dapat melupakan dia. Bang, lama amat nih. Ini ntar dulu apa? Gua kan baru bangun tidur, gua olahraga dulu. Kesian bapak udah kesiangan. Iya, tar dulu, ntar. Aduh. 4 jam bang nungguin bang. Ya sabar dulu. Aduh. Lah aku pakai olahraga segala bang bang. Ilah, tar dulu apa boleh gua minta pinggang dulu kan tuh. Kasian bapak bang, panasan. Ya dah, ya dah. Aduh. Lama ya pak ya. Buru panas bang. Iya, bentar. Mantap. Enak. Udah pada sarapan belum? Belum. Belum. Ya sama. Ntar kita beli. Tenang aja. Lapar ini. Sama kalau pasar lapar wah. Hari ini kita menunya makan apa ya sarapannya? Spaghetti, hamburger, ada hamburger. Hamburger sama spaghetti? Ya, dulu. Kerenan dikit. Ya keren sih, keren. Aduh, jangan dah, itu mah kemahalan. Kemudian kita nungguin somai aja ya, kita makan somai. Somai pahit. Nah iya be, kalau pare semua mah pahit. Kan ada yang lain. Kalau pengen manis mau mbak, lah taruhin bae kecap sebotol. Nggak ada kecap gua. Katanya pengen manis mbak. Perut bisa kembung ya pak. Banyakan kecapnya. Hari ini tahu jadwal hari ini? Belum. Kita metik daun singkong sebanyak 1 kol. Sekarang? Nah, tahun depan mbak. Ya kan sekarang. Mana bang itu? Temen bang Teo kan banyak bisnisnya. Ada yang sono, ada yang sini. Wah pokoknya banyak dah. Warteg ya bang? Warteg. Banyak lah pokoknya bisnis wartegnya. Ntar siang nih, habis Johor. Ya. Kita motongin bambu. Siapa? Yes. Itu dari Bang Robi tuh kemarin nganterin. Bang Mateor pun bambu yang sana kan kita tahu sendiri masih pada muda. Iya, masih pada muda. Iya, nah itu Bang Robi ngirim ke sini. Siap. Buat gubu katanya. Jadi kalau pejabat-pejabat datang ke sini kan kita nggak malu, Bul. Betul bang, siap. Ini bagus, Bul, nih, seni nih, Bul. Betawi, Bul. Wah, pokoknya seneng banget gua dari Bul. Wah, hebat, Bul. Artis katanya ada yang mau datang nih, Bul, nanti dulu. Katanya, ya tahu bener apa kagaknya mah. Ya mudah-mudahan bang. Kan kalau begini mah enak, Bul, rapi. Pokoknya itu ntar lu dalam lu rapihin lagi, Bul. Ada unsur seninya ya bang ya? Ada unsur seninya. Mantap dah. Lu bisa mungkin lulus begini dari mana, Bul? Lu lulusan IKJ bang? SKJ. IKJ. IKJ. Iya. Oh. IKJ yang kesenian Jakarta. Iya, yang ngajar-ngajar kesenian. Betawi. Mantap dah, Bul. Wah, salut sama lu kalau bisa begini. Ya pokoknya gimana caranya supaya rapi dah. Oke bang, siap bang. Yang penting sama lu. beli cat bang. Tenang. Siap. Masa beli cat mah. Hari ini target kita habis jawab mau pengen bambu, Bul. Iya bang. Nih lu rapi-rapihin dalamnya, Bul ya. Iya bang, siap. Tuh. Ini kayak gini, Bul nih. Kayak lukis ini bang ya? Ya kayak bubuk Betawi, Bul. Ya, Mantap dah, Bul ya. Siap bang. You understand? Yes sir, siap. Rupanya lu bisa juga ya bahasa Bang. Inggris. Bisa. Lu waktu lagi sekolah nilainya berapa bahasa Inggris? 8 bang. Wih, cakep. Matematika? 7. Bisa masih. Bahasa Indonesia? 9. Wih, mantap. Gua bangga, Bol. Punya karyawan kayak lo. Iya bang. Mantap dah lu, Bol. Iya bang. Nah, sekarang Bapak nih, saya tanya nih. Bapak bahasa Inggris dapat nilainya berapa, Pak? Lah kagak bisa. Kagak bisa. Ya, orang baru SD kagak lulus. Ya. Kalau matematika Dapat 4 lah. Kadang-kadang 5 itu gua merah mulu. merah mulu. Itu di rapat juga merah juga. Itu bagus itu. Ya. Merah mulu bagus. Itu mah kebakar kali, Pak. Itu bagus dah, yang penting bagus cuma. Tapi warna-warni ya pak? Ada Iya. yang hijau, ada yang merah gitu ya. Iya. Ya, ilah, Pak. Ya udah nggak apa-apa dah, Pak. Nilai di rapot merah juga. Iya. Itu bagus ada warnanya, Pak. Iya. Tapi di agama gua dapat 9 gua. Dapat 9. Nah, iya. Lah cakep amat, Pak. Gua paling sayang sama guru. Paling sayang ya Iya. sama guru agama ya. Iya, gua mau ngaji tadinya, pinter ngaji mah. Masa Allah, bener-bener dah. Iya, gua mau jam 5 udah musola. Woi, mantep Pak itu kalau begitu Pak, bener-bener mantep dah Pak. Salut saya. Ngaji dah. Ya udah, sekarang mah kita metik daun singkong aja yuk. Yuk, siap. Yuk. Ayo. Iya Bun, dulu Bun. Iya bang. Dikarenakan lu udah bikin saung ini unik, bikin seneng hati gua. Iya bang. Iya nih, gua kasih bonus lu ya. Kalau nggak salah nih isinya pego nih. Ini buat saya bang. Iya, buat lu. Lu udah bikin hati gua seneng, bubuk gua udah bagus, bubuk Betawi. Gua kasih bonus lu. Ya apa agak? Ya kalau Baba mah ntar aja dah. Tenang, tenang aja Baba mah. Nih, kalau lu mau, kita daun singkong, kangkung, sama rebung pisang tuh, kembang pisang. Siap. Lu bawa buat bini lu nyayur ya. Iya, Bang. Mau seikat kayak mau 2 ikat lu bawa. Ya, Bang. Ya. Makasih bang. Ayo, dah jalan. Iya bang. Bang, kita ngasuh dulu bang. Iya. Hujan. Ya, lumayan dapat separuh kol. Bapak mau ngopi? Ya, udah ngopi. Ngopi aja dah, kalau ada. Iya bang. Iya bang. Minum, haus. Ini bos kemana bang? Jam segini kagak ada. Tahu kemana tahu? Kira kali Pak Bete. Wah, kagak mungkin bang. Kali yang beli, nggak tahu dia. Suruh doang tadi. Apa dia pulang ambil nasi ya bang? Iya kali. Spaghetti kagak, siomay kagak, nasi juga kagak bang. Iya. Mana dia? Wow, tuh si bos. Lu mau enak dapat duit tadi. Ini kan bonus, Pak. Iya sih, bagi apa sama temen mah. Emang terbagi 5.000. 5.000, mau setengah bungkus gua udah dapet. Bapak minta berapa? Begini dah, Ya. capek lu gocap. Waduh, yang dapat bonus saya, Bapak yang banyak. Ini sudah apa dong? Udah gini dah, dibagi pukul rata dah. Ya. 75 75 gimana, Pak? Nah, beres itu beres. Oke, siap. Denger ya? Bos kita baik ya, Pak. Iya. Bersyukur, Pak, punya Iya, bos kayak gitu. Baik emang ya. Mau beli pecel lele kan? Apa kayak gua ntar gua beli apa kan ntar di Iya. rumah. Bismillah dulu. Ya, bismillah udah, bismillahirrahmanirrahim. Ini bos bener-bener sumpah deh, Bah. Kenapa? Masa isinya daun pisang? Buset, dikerjain. Wah, bener-bener sih bos dah. Kita kerjain lagi ya. Ntar dah, kalau ketemu kita kerjain, Bah. Kapan dia mau kerjain dah? Nih, buat apa aja dah. Nih. Apa buang ringan udah. Tadi katanya mau mepes ikan, Bah. Nah, udah buang lah. Ya, buat bapak aja dah, sini dah. Bah. Biarin bol, ntar kita kerjain dia. Iya, Pak. Ngomong ini lu yang ngecekin dia. Iya, saya nih Pak yang ngecek. Oh, ya bagus lu ini bol, jadi orang Betawi. Iya, Pak. Tadi sekolah seni lu ya? Saya dulu di sekolah di seni. Ngomong lu asal dari mana sih? Emang dari bumi, Pak. Iya dari bumi, masa dari planet. Dari bumi saya. Iya gue tahu. Ini kampung lu dari mana? Di Saya mana? dari Jawa. Oh dari Jawa. Iya. Bagus, unik juga di kerjaan ini. Iya, ini kemarin saya chat-chat sendiri, saya dewekan, Pak. Ngomong lu ngapa kenapa dipanggil Stimbul? Ya, itu ada sejarahnya, Pak. Oh iya. Dulu waktu mas saya mau lahirin saya, perutnya kan terasa sakit tuh. Iya. Zaman dulu kan belum ada WC, Pak. Iya. Larilah itu emak saya ke kali. Iya. Itu buntutin sama bapak saya. Oh. Tahu-tahu nggak taunya apa? Mas saya bukannya mau buang air, tapi mau ngelahirin saya. Iya, terus? Cepet-cepet tuh bapak saya nolongin saya, dijampi-jampi sama bapak. Jangan tenggelam, jangan tenggelam. Terus bapak saya berdoa, timbullah, timbul, timbul, timbul. Terus akhirnya Timbul tuh boy. nama saya diganti karena pakai nama Timbul, Pak. Oh, boynya nimbul, panggil Timbul. Iya, pokoknya nimbul, nimbul, nimbul. Akhirnya apa panggilannya? Saya Timbul. Ceritanya kayak begitu, Oh, Pak. begitu. Iya, Antik juga itu, malu lahirnya. bukan main. Dulu gini, Pak. Nah, Waktu zaman saya SMP nih, ya. pertamanya saya kenal cewek nih. Nah, Saya kan malu, Pak. Iya. Pakai nama Timbul. Iya. Akhirnya saya ganti itu nama saya. Nah, Ronaldo. kayak main bola. Bukan main. Cakep itu. Terus bapak saya ketahuan tuh sama-sama saya sama bapak saya. Terus? Saya dimarahin. Timbul, jangan pakai nama itu. Taruh lo kualat digituin. Oh, iya bener Akhirnya, tuh. iya, akhirnya saya pakai sampai sekarang namanya si Timbul. Oh, begitu. Itu sejarahnya nama saya, Pak. Iya. Tapi cakep ya kan, Pak? Cakep itu. Iya. Cakep. Ngomong-ngomong tuh bagi gue itu pisang atuh. Emang nggak apa, Bang? Tumis ntar gue makan maknya berdua. Kan tadi kan dikasih bayam, kangkung. Itu gue jadi pisang dah buat makan malam ntar. Ya udah dah, ntar bapak satu dah, buat abah ya. Iya. Itu kerjaan kita lanjutin nggak, Bang? Ntar aja dah, ini mau di Johor kan nih. Mau sholat Johor dulu. Bapak mau pulang? Pulang, lu di sini ya. Ya udah, Bang. Hati-hati. Ya udah, ya. Ya. Pulang ya. Ya. Biji bos kemana ini? Ya ampun, ampun. Lirilir, lirilir, tandure wong sumilir, tak ijo royo-royo, tak tunggu kemanten anyar. Jangan. Waduh, hujan. Motor ketinggalan, cabut. Hujan gerimis aja, ikan bawal ada kotilnya. Halo, Ada apa Kakanda Boim? Abang Boim? Hah? Di gubuk. Sini aja dah lu. Lah ini di makam gua. Gua mau ke situ juga. Balik lagi ke gubuk, hujan begini. Gua gak bawa jaket. Oh ya udah, gua tungguin di sini ya. Sip lah. Sendirian aja kau. Sendirian emang apa? Nggak takut lu? Takutin apa sih, In? Ntar lu. Assalamualaikum asik boleh. Cakep, anak pesantren. Emang kudu begitu, Mak. Lu ngapain di sini? Habis nyakar gua. Habis nyakar? Iya, tadi pagi gua kagak sempat. Gua baru ini aja gua sini anu. Oh, gitu. Hujan. Ya, gua paksa mau ngomong sama Audu dah. Gua kagak bawa jaket, gua mau pulang juga. Iya, gua cari dulu, gua udah kagak ada. Tadi ini gua telepon lu ada di sini. Lu apa nih? Iya, ada. Tuh. Boleh digubuk anak buah lu pada sibuk amat kalau segala muat-muatin daun singkong di mobil. Biarin aja, emang udah dibayar ini. Apa tuh? Iya. Lah mendingan lu. Trik. Mendingan lu punya anuan itu, punya remote mobil-mobilan. Sembarangan aja lu. Wah, ini bisa sampai ke luar negeri lu. Gila, Kim juga tahu gituan itu HT yang biasa polisi bawa. Lah iya ini, wah ini kalau siapa aja ini udah pada masuk. Lu nggak tahu aja. Begini-begini 200 negara nyampe mat nih. Ya, bener aja lu. Dari Afghanistan. Tuh Mr. Bruno. Bosok, lu kenal sama Mr. Bruno? Oh, lu belum tahu aja gua mah. Sama itu lagi. Wah, oh, nah itu dari Cina tuh. Oh, dari Cina? Iya, nyampe juga. Makanya kalau malam berisik banget, Mas. Itu lo ngerti kayaknya itu? Ya, gua mah ngerti kagak ngerti, pokoknya gua dengerin aja dah. Kagak dibalas. Kalau lagi dia ngebreak mah, ya gua mah iya aja gua balasnya. Oh, arigato, arigato. Nah, kalau yang itu dari Jepang tuh. Dari Jepang? Kalau nggak salah namanya Mr. Honda. Buset, nama tuh Mr. Honda. Lah nyambung juga kemarin malam. Halo Mr. Honda, udah makan kue putu belum? Terus kata dia, udah. Emang di sana ada mas? Kue putu? Tahu juga. Uang kue putu eder kali sama-sama. Gue juga bingung. Aduh, kata dia udah baik dia mas. Iya. Yang lebih lucu lagi itu mas tuh, yang dari Afghanistan. Yang Mr. Bruno. Oh, Mr. Bruno. Lah, iya dia mah kalau lagi perang nih. Iya. Dia mah kagak ngerain ada roket lewat. Dia mah nggak boleh ketinggalan kan sama itu Meteor. Oh, Sanggoban Channel. Sanggoban Channel dia mah nonton terus dia mah. Itu gimana kalau kehabisan paket? Oh, dia mah dia beli, rajin dia mah tuh. Nomor 1 dia mah kalau nonton Meteor tuh. Oh, itu walaupun roket lagi iya, dia mah kagak ngaruh. Kapan dia mah dia mah apa nungguin perbatasan itu? Si Bruno emang kerjanya apaan sih? Kalau tentara, kalau kata di sini mah ABRI dia begitu. Oh, ABRI. Oh, dia mah kalau udah nonton itu tuh udah ketawaan aja dia mah. Saking lucunya kali ya. Iya, pokoknya udah anteng aja dia mah. Ya, Bruno. Cuma itu kalau dia lagi ngeliat itu Sanggoban Channel itu, gimana kalau ada anu nyuruh kepala itu, hup, ya. Makanya dia mah kagak ngaruh. Gila kali dia mah. Kagak mah sekali tentara gila. Kalau dia mah emang pokoknya kalau udah nonton gitu dia mah kagak ngeroin udah. Mau ada roket lewat juga. Oh, dia penonton setia begitu juga. Lah bukan yang namanya lagi begitu mah. Buset. Ada lagi mas nenek-nenek yang masuk kemarin nih. Nenek-nenek? Lah iya, gua mah udah sergap bener. Dia ngebreak. Gua kirain mah umur 20 apa umur 25 gitu masih muda ya? Iya. Kalau namanya cewek mah gua semangat dah ngeladeninnya. Main, gua juga sama. Gua juga buset, ini mah nenek-nenek umur 70-an. Muncul. Jadi anu geni tahu tuh nenek-nenek. Iya, fan juga kan, begitu-gitu juga. Kalau dia mah sering nonton. Pokoknya kalau udah nonton udah anteng dia mah. Cuman kadang-kadang dia suka kesel. Kesel gimana? Oh, ada iklan, pakai iklan lagi dah. Atau begitu. Menurut dia mah jangan pakai iklan kali ya. Ya, nenek-nenek. Makanya gua kata, aduh, ini mau gua tebal banget ah, katanya. Gua lagi enak-enak nonton. Pakai Ipan, kata dia begitu. Gila. Ini kan canggih banget mati nih. Kemana aja masuk ini. Kalau 200 negara mati ini yang masuk begini-gini juga. Ah, tahu gua mah itu paling nggak 2 kilo 3 kilo. Lah kagak lah, ini mah beda. Pokoknya kalau udah malu gua berisik banget dah ini mah. Berarti yang paling mahal kali itu loh. Paling mahal ini mah yang dari Cina. Nyambung kemarin. Pokoknya dari Amerika pada nyambung semua. Ya berarti bener itu, yang bagusnya itu. Pokoknya udah berisik aja dah. Oh iya, ntar dulu, Mat. Ini motor kayaknya miring, Mat. Miring apa? Nah, kita yang semalam. Oh, yang semalam nonton Ero, kita yang musruk itu. Nah, iya, kayaknya miring ke kiri nih. Lah, lu kagak mau diem kalau Valentino Rossi lagi bawa motor. Ah, gua ngeri banget, Im. Pokoknya lu mah tenang aja kalau lagi gua bawa tuh. Tahuan emang kiri kanan galengan. Kagak mau diem. Naik nih. Orang kata gua yang ngeri banget gua, licin masalahnya. Iya, ngudruk dah tuh jadinya. Hah, lu. Itu lagu apa ya semalam yang Ki Bedah nyanyiin? Lagu yang mana? Yang Ki Bedah nyanyiin, yang orang bersih-bersih itu, yang lagu Pacul aku, paculah aku, gitu yang pacul-pacul gitu. Ya, Im. Ya penyanyi mah kena pacul ya kuat bohong lah. Iya yang di pelong. Hadirin, inilah kita, artis kita, kata dia begitu. Beda, Komala. Terus dia diri, Mas. Iya, terus jalan angkik, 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 angkik. Ya, ini dia kepaduk, Mas. Itu kayak tukang jamu itu. Itu kagak jatuh, Mas. Iya. Tapi nyangkut di karpet. Iya itu lagu apa itu yang enak banget itu ya? Oh, itu. Iya. Ini gini kali ini. Ya, coba dah. Sawah ladang dan cangkul sebagai temanku. Hari-hari ku lalui, itulah yang ku. Gimana Bang? Hari-hari, action. Hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Itu dia yang gua resep tuh lagu tuh. Lah, gua itu malah gua resep banget itu. Iya, ini beda lagi. Iya. Gua lagi liatin aja kalau dia selesai nyanyi, ya lagi kutak-kutik HP aja. Terus kalau katanya gua tahu nomornya, iya, udah gua kurang dulu sama dia kali. Nah, lu kagak boleh ngeliat cewek cakep, Im. Nanti minta we nomor telepon. Pokoknya kalau ngeliat cewek cakep mah udah beda dah kelihatannya. Itu lagu judulnya Orang Biasa. Oh, gua mah kagak tahu. Pacul aku. Artis suruh macul kan menang singkong. Ini HP sepi banget dari tadi. Kagak ada suara kerakak-kerakaknya pisan. Lagi pada tidur kali orangnya, Im. Bukan ini baterainya kali soak ya? Lu punya casan nggak? Lah, ada casan mah, cuman casan HP di gubuk mah. Emang kagak bisa buat ini? Lah kagak, Im, itu mah khusus ada. Kagak cocok ya buat HP mah? Kagak. Nah, habis ini. Biasanya mau berisik banget nih kalau gini. Kalau katanya apa sih nyala kagak kali ya? Ah, udah juga kagak ngerti kalau misalnya itunya mah. Tapi mati total bener ini. Ada kan nggak ada lagi. Aduh. Kemudian kita ke gubuk yuk, Im. Nah, iya bener. Soalnya anak buah lu tadi lagi mati-matiin dagangan. Ya iya, sudah kali mah. Biarin amat, Im lah. Udah dibayar ini daun mah. Iya, ayo. Iya, nungguin hujan yang kagak sudah-sudah. Iya, ayo. Ayo. Bentar, yuk. Mau ngapain? Assalamualaikum ahli kubur. Saya Boim sama Mateo mau pamit. Iya. Udah terima kasih banyak udah numpang ngauk di sini. Lain waktu saya kemari lagi. Assalamualaikum. Ya, Im, udah tuh. Udah dari tadi gua datang itu. Hah? Mana, Bang? Dari mana? Gua. Hujanan. Tungguin jangan main daun singkong. Lah biarin amat daun singkong udah duitnya udah ditransfer. Nih jambu nih. Dingin-dingin makan jambu. Ini. Lah ini gubuk lu udah kayak perumahan di Itu babakan. Cakep ya? Iya. Pangling juga ini boleh siapa ini? Keren banget. Itu timbul. Oh itu dia. Iya. Waduh, Dia bukan lulusan IKJ. kreatif juga ya. Nah, iya. Eh Bul, Bul. Bisa bikin kaligrafi nggak Bul? Kaligrafi yang gimana bang? Itu yang Arab. Bisa nggak lo? Gua pengen bikin tato di sini nih, baca Bismillah gitu. Kagak bisa bang, beda jalur bang. Kagak boleh. Kan kalau kagak tahu ilmunya, kesalahan. Oh gitu ya? Nah, iya. Bul. Ya. Baba kemana, Bul? Tadi dijemput cucunya bang, katanya mau ke mall. Mau ke mall. Iya katanya. Mau beli apa sih dia? Nah, beli apa bang? Eh, itu tadi duit kan isinya daun pisang. Saya udah semangat tuh sama bapak, mau dibagi dua. Itu gua bercanda, Bul. Tenang, duit mah ada. Gua mah cuma bercanda aja, Bul. Tenang aja, tenang. Lu masih di sini. Lu bisa banget ngeledekin anak gua, lu gua heran. Ya kalau nggak begitu mah kagak resep gua. Oh gitu ya? Lah, iya. Oh. Tapi bener bang, harus bagi bang. Tenang aja lu mah. Pasti bagi berter mah. Lah pasin, teor. Itu bapak pergi ke mall. Iya bang tadi katanya. Gua lagi mikirin baik kan. Kenapa bang? Lah gimana kalau anu naik ke tangga jalan itu? Tahu bang. Kalau meleng dikit kan bisa kos kejepit. Iya. Apa? Nah iya, besok dia kagak masuk nih. Aduh, kaki gua kejepit tangga. Takutnya begitu doang gua mah. Iya, bisa jadi bang. Nah, biarin mat dia ke mall. Dia numpang adem sono ke Gramedia. Iya kali ya. Lamanya sama cucu. Biarin enak. Ngomong-ngomong, ya bu habisin ya? Habisin. Bang. Ya, Mau pulang dulu ya. Pulang. Iya. Iya. Bonusnya mana bang? Tadi katanya. Iya ini, tenang, ada bonus mah. Lu masih inget aja, Bul. Ya ingat lah bang. Tadi yang dikasih di daun pisang. Ini kan juga mau tak bagi dua sama bapak. Oh, lu mau bagi dua, nggak apa-apa. Iya. Ya udah nih, 2.000 ya. Ah, enggak. Tadi katanya pego. Iya, nih jadi 7.000 dah, biarin dah. Enggak, katanya pego bang. Ilah, Bul, Bul. Nih. Ya. Tuh. Masih ya bang? Iya. Oh, dia boleh tahu ya. Dari mana nih? Kita pulang tuh kemarin. Iya, ingat sama Bang Hendrik. Wah, keren ah bawa tahu ke sono. Belinya juga nggak segini, banyak. Cuma kan kita ngasih-ngasih tetangga. Oh, itu maksudnya. Iya, sama-sama juga. Iya deh. Berapa habis kemarin? Agak banyak, cuma 3. Bang, iya, ngopi apa mau jahe? Ya, kita mah jahe aja dah. Ya, iya. Ya, gila, pelihara burung. Iya, boleh nemu itu burungnya. Boleh nemu, ya. Nemu di mana? Di tukang burung. Buset, itu mah bukannya nemu, beli. Nih, piara burung mah burung cengkok tuh piara. Kagak ah, takut kesel. Loh, apa tuh piara burung? Itu kan burung, bukan mati. Ngopi. Oh, ya, makasih. Iya. Berarti udah dari sini lagi. Ah, dia mah udah sebulan di Arab. Jadi juga dia itu berangkat ya? Jadi. Ngapain sih emang dia disuruh di Arab? Ah, kangen onta kali. Jadi tuh ya, kangen onta ya. Kemarin juga dia nelpon sebelum dia berangkat, dia pamitan sama saya. Sama, saya juga pamitan dia. Pamitan juga? Ya. Lah, udah itu nggak perlu pamitan sama yang punya kos-kosan. Iya. Itu dia ngancam nggak itu? Apanya nih? Ya kali itu punya tunggakan di kos-kosan. Ya lancar dia mah beres, nggak perlu bang. Iya, dia mah biarin manusia amfibi juga, artinya mah baik. Ya di sini juga dia nggak pernah bikin masalah. Bagus dah. Iya, bawa apa nanti ya? Iya, ini sepatu. Oh, sepatu anak saya si David ini. Ini jebol. Tadi Ini apa ini? Mau disol. Tadi saya mau dari pasar Gandul yang biasa saya ngesol. Katanya orang pulang kampung. Pulang kampung. Iya, tuh. Nah, sepatu jebol. Bukan dari siang ya, bukan sol. Buktinya Ari mah kan Akhirnya bapak-bapak juga. Tuh lihat sampai menganga begini udah kayak buaya. Bang Sol ya? Iya, ini kamu pojok ada tuh. Bang Sol baru. Ada. Ya. Iya beneran. Ngekos. Baru ngekos. Ya. Kamu udah pojok Bang Sol. Numpangnya ya. Iya nanti saya lihat. Tapi udah jam 11 nih, orang udah tidur kok belum ya? Coba aja deh lihat dulu. Iya cuma tapi Iya, orang Ada lah. ini ada bagaimana? Tapi dia tukang sol sih. Jadi coba dah panggil. Ya, panggil ya. Iya. Nah. Tukang sol ada. Ada apanya ya? Nah, biar dah daripada kagak ada. Muhammad nih orang kemana? Si Akang. Aya naon, Ah? Ini ada perlu saya. Oh, iya. Itu Pak. Perlu naon ya? Mohon maaf ya Kang ya. Ganggu nih. Kang udah tidur kali ya? Enggak, saya belum tidur. Belum tidur. Masih rebahan saya. Oh. Terus kagak mau pulang. Ya nyamuk kali ya? Perut saya teh. Kan kita. Apa Bang? Apa belum makan? Ayeuna cup sepi. Teu aya motor sepatu. Mari. Ada pan burung nggak? Ada. Kasih dia tuh makan. Pan burung mau kan? Ah, maneh mah aya-aya wae. Juga ah. Eta mah ujung manut. Tahu iya. Kirain doyan pan burung. Ya enggak atuh. Kan saya dikira burung kukira. Itu ngomong namanya siapa? Kang Rubek. Kang Rungsep. Iya. Rungsep. Iya, yang namanya Kang Rungsep. Itu nama di KTP juga Kang Rungsep. Iya. Dari kecil, dari pemberian orang tua saya. Kang Rungsep. Nama ada kepanjangannya lagi. Ya tidak. Memang Rungsep namanya. Oh, iya. Iya. Ini bisa ngesor sepatu nggak ya? Bisa atuh. Itu kan pekerjaan saya. Tuh sampai mangap begini tuh. Bisa. Mas saya besok mau dipakai sama anak saya pagi nih sekolah. Ada berapa pasang? 2 pasang. Yang lebih enggak mahal. Besar ini. Pasang besar. Iya. Tapi tinggal iklannya. Oh, enggak. Iya mah. Anjur pisan. Perlu butuh tenaga ekstra ya mah. Begitu aja pakai tenaga ekstra. Nah, anu marwek ke ieu Berapa duit tuh 2 pasang? dari wae 60 nya. Jangan 60, kemahalan. Nyobain pergi ya. Mahal kan. 25. Pada 125 kan dua. Udah dobrak begini. Ya udah sekarang mah harga perkenalan ya. 30 dah tuh. Bang, naon lah. 30. Ya udah ya 30 ya. Iya. 2 pasang. Tuh, sepatunya. Iya nya. Ah, sok naon lah. Dari ieu kamu. Ya, ah. Sebelumnya minta maaf ya. Salah apa emang? Kamu juga mah tempat kerjanya sekarang ya. Maaf, ah. Ya, waktu belum dikerjain udah minta ongkosnya sekarang. Ya lamun boleh. Kan saya kan perlu makan. Kerja tempat sepatu pokoknya mau beres we. Mau udah kasih Bang Ahmad. Mau dia mau kamu kemana sih? Dia bukan masalah itu Bang Hendrik. Itu ya udah tadi. Semua ini. Sok tanah naon lamun kabeh Tuh, 30 ya. atur nuhun nya, ah. Iya. Pokoknya sepatu mah beres we. Iya. Jangan takut nggak kepegang. Oh iya dah. Saya mau beli nasi dulu ya. Ya udah sana beli nasi. Daripada ntar masalah pada miring, maksud saya. Hari baru makan. Mau gimana? Emang lagi sepi. Juga si emang juga lama. Punya burung kan, Rek? Nggak lama, ada ini 3 minggu. Nah, 3 minggu. Lah Kang, makan cepet amat. Enggak, saya cuma pesan. Oh pesan. Ntar dianterin. Ini. Ya. Mohon maaf ya, saya nunggu nasi dulu. Iya, nggak apa-apa. Pokoknya tenang saja, nanti saya kerjakan. Nah, Ngomong-ngomong si A, namanya siapa ya? saya ini Mateo. Oh, saya planet angkasa ya namanya. Bukan, itu mah nama meteor. Oh iya. Bang Hendrik, dipikir-pikir kayak temen kita Bang Hendrik. Siapa enggak? Itu, Angsip, Boim. Hansip. Iya. Kalau si Boim mah dia mah ngocol tapi kayak kumis ya. Kalau ini mah ada kumisnya tuh. Ada telalunya lagi. Nah, kayak mirip Jojon lagi tuh kumisnya. Beda tuh ah. Itu mah orang Bandung, kamu makan. Gila. Iya, tinggi hidungnya sama kayak temen kita. Iya, si Boim ya. Iya. Beda. Ya, Bre, masuk aja sini di atas ya. Masuk aja. Ini bang ngambil pesanan. Iya, makan pedas iya mah. Ya, itu orang. Oh, iya. Masuk, yang pesan. Iya, Pak nuhun ya. Iya pak. Wih, punya bagus tuh bang. Iya, bagus itu. Saya punya baru dapat Burung apaan tuh bang? burung pelotokan. Loh, ini nasi sama ayamnya mana? Alah, jadi salah informasi lagi. Jadi tuh gini pak, kan pesen, ada pesanan tempe 30.000 sama lalapan. Makanya saya antar ke sini. Gendut bilangnya gitu sama saya. Dia orang hidup dia bekerja. Mana bang, dia juga butuh kerjaan bang. Udah sekarang gini aja, makan aja sama aja juga kenyang. Udah, saya makan dulu ya. Ya udah, makan. Pak, saya punten pak, minta maaf Pak, ya. Nggak apa-apa. Warung udah tutup lagi nih pak. Bang, saya jadi nggak enak ini bang ya bang. Udah biarin alat emang cuma salah info. Apa? Gua butuhnya. Oh iya, Bre. Ini kalau butuh sayuran tuh, ya banyak tuh. Enggak bang, sekarang mas sayuran udah banyak. Daily aja saya diantarin tiap hari. Emang abang perkebunan. Oh iya, kebun rumah luas. Abang apa sini ngapain? Iya ini mau ngesol sepatu no sama si Rungsep. Emang dia tukang sol sepatu bang? Iya. Pak, bisa nyesal sepatu pak? Ya bisa tuh, pekerjaan saya itu mah. Oh, kalau bisa mah saya mau nyesal sepatu pak saya. Ya. Bang, saya pamit dulu bang, ambil sepatu ya. Pak, bentar ya. Iya, ambil dulu. Pak, saya ambil sepatu dulu ya. Ya. Tuh kan Kang, makan sama tempe aja juga. Rezeki mah ada lagi. Ya, heeh. Tempe 30.000 dimakan sendiri. Habis apa? Habis. Habis kali ya, kalau Iya. lapar mah ya. Aduh. Ini kenyang eh. Udah makannya. Udah. Aduh, ayamnya nggak ayam. Ya puguh, ngomong tempe doang. Iya. Biarinlah. 20.000 udah. Daripada saya lapar, Iya sih. saya mohon maaf ya sama Kang Mateor. Minta maaf mulu, emangnya ngapa? Saya teh lupa peralatan saya di kios semua. Nah, ini anak saya nggak besok sekolah gimana ini? Akunya. Tenang aja, pokoknya mah beres, beres. Bisa dikerjakan, beres pokoknya mah. Emang kiosnya di mana? Di Blok Labu, Jauh. pokoknya tenang ya. Nanti diusahakan. Ya udahlah, penting gimana caranya supaya rapi sepatu. Sabar ya. Iya. Saya ambil alatnya dulu. Ya, cepetan dah. Ah, mana udah malam nih Bang Hendrik. Tenang aja, pokoknya selesai. Tenang sih, tenang. Ini kan udah mau pagi, Pak Rungkep. Tapi ini ya, bisa mau dipakai. Nah, iya. Aduh. Bang Rungkep, Bang Rungkep dah. Ini juga bisa nih. Ya. Itu mah benang jahit. Ya, paling sehari dua hari gue udah jebol. Pokoknya tenang aja. Ini juga bisa. Bisa sih bisa, biasanya tuh benang song, masa benang jahit. Pokoknya mah Bang Teor tenang saja ya. Nanti juga kalau lemnya dibanyakin pasti kuat. Ya tenang gimana Bang Erik? Udah malam ini. Dan ini udah rapi dikerjain. Subuh ini mah. Sekarang gini aja dah. Saya pulang aja dulu dah Bang Erik dah. Ntar jam 6 saya kesini. Ya, Saya ambil tuh sepatu. ya pokoknya malam ini saya begadang, saya kerja kan. Iya ya. Ya, Kalau nggak dikerjain ya, ntar anak saya gimana? ya. Sih, ini sekolah. Pak, ini sepatunya Pak. Ya, ini lagi. Makan besar lagi. Pakai bawa sepatu, tahuan. Oh itu Bang. Iya, jebol sih jebol. Wah, lebih parah itu bola. Iya mah parah. Harus penanganan khusus iya mah. Tapi bisa ya Pak di sol Pak. Bisa. Aduh, iya mah ongkosnya 200. Aduh, ini saya beli sepatu cuma 100 Pak. Semangat kecil, tak kayak buaya. Tapi ini bisa ya Pak dibenerin. Bisa. Iya mah, iya. 30 Pak. Ada angkot tambahin. 35 dah. Makan besar lagi. Udah, nanti saya kerjakan dah. Ya. Ini bisa rapi sekarang Pak. Enggak atuh. Lu lagi. Mau kan sepatu gua juga ntar subuh tuh, baru rapi. Lu lihat apa alatnya? Pakai ini. Gila, iya, benang jahit baju. Iya. Mana mau bisa kuat Pak? Kayak gitu Pak. Pokoknya kalian berdua mah senang we. Pokoknya mah itu kan beres we. Awas ya kalau nggak beres ya. Dijamin beres. Pokoknya kadieu wae ya. Itu. Ya, pagi kesini ya. Iya betul. Pokoknya tenang wae nya. Pokoknya saya begadang nyetor sepatu. Yang penting besok pagi rapi. Saya udah kesini. Ya pokoknya kemarin saja ya. Iya. Erik, saya mau pulang kan. Pulang ya. Iya, udah jam 1 ini. Ya, Bang. silakan. Iya. Mohon maaf ya. Maaf mulu dari tadi. Kalau bisa tambahkan atuh duitnya 4.000 deui. Minta tambah. Iya. Buat beli roti. Ya, inilah kerorot lagi Kenapa? aja nih. 7 juta gua. Nih. Tuh ya. Tadi kan saya makan pakai tempe doang. Sekarang saya mesti ganti pakai roti. Mau gitu. Nah, atur nuhunnya. Iya, sama-sama. Ya, saya pamit dulu mau pulang nih Kang ya. Ya, iya. Pak Salamet Pak ya. Ya, ya. Ya, Kang Rik. Pak, saya besok pagi ya. Iya, iya. Sekalian saya bayar. Amin. Ya. Ini Pak, tangan kemarin. Tuh. Cici peti petinya ugang agong cilili ciligong elu mau kembang apa? Kembang apa Pak? Sepatu. Kembang sepatu. Ya. Cinona cinona si babe minta kembang sepatu, pulang-pulang palanya bekutu. Wah, kok apa mulu? Ya, ya emang bekutu lah kalau mintanya kembang sepatu mah. Ntar kepala gue kerebutin kutu. Kutunya betah kali Pak. Iya. Lah biar katanya mandi 3 kali sesampuan nih. Kutu malah susah hilangnya dia mah. Iya kali ya. Lah iya. Lah bapak bagaimana kata saya sudah. Iya. Yuk sini lagi. Ah. Tuh. Cici peti petinya ugang agong cilili cilegong lu mau kembang apa? Kita dulu minta apa nih? Kembang duren. Kembang duren. Ya. Manona manona si engkong minta kembang duren. Pulang-pulang makan kulit duren. Beneran aja lu keluar kulit duren, montong sekali-kali. Tapi bagaimana minta kembang duren ya dapetnya kulit duren, Mbak. Ya, duren montong. Lembangan ini, Mbak, bagaimana kata saya? Iya. Tumisin aja enak itu kulit duren. Bagaimana rasanya kulit duren? Ya bilanginnya dulu mecinnya biar banyak, ntar gua gurih. Ntar enak jadi itu. Enak kalau mecinnya banyak mah gurih dah. Iya. Ini tangannya sini lagi. Oh. Cici peti petinya ugang agong cilili ciligong lu mau kembang apa? Kembang jambu. Kembang jambu. Ya. Manona manona tingkong minta kembang jambu. Pulang-pulang rambutnya beuban. Wah, jadi bukan aja lu. Bang, masa kalau gua ketiban jambu, ketiban jadi uban. Lagi siapa suruh main pohon jambu? Tahu nama pohon jambu lagi keluar kembang, ya jadi putih. Iya, macam-macam aja lah, gua bosen dah. Bosen? Dah ya. Lah main apa lagi? Apa kayak gua mah? Sama tak umpet kali ya? Boleh tuh, tak umpet jadi dah. Iya, ayo. Iya itu si Ter kemana emang, Mbak? Tahu tadi bawa motor ke pantai dia pergi. Oh, gitu. Kagak bilang dia. Ya udah, ya kita tweet aja dah. Ayo. Ayo ada ya. Iya, ayo. Suwit. Suwit. Nah, Bapak kalah ya, jaga ya, ayo. Gua jaga jadi ini. Jaga, Pak. Iya, Udah jadi. perjanjian. Iya. Katanya di mana nih? Nah, sini Pak nih, jaganya. Iya. Ya. Ya. Nah, sini di tiang. Iya. Iya di tiang. Itu. Ya. Loh, kali jaganya begitu, mana sono. Lah, itu curang kali. Iya. Kelihatan. Iya. Nah, begitu dah. Ya gitu ya. Itu ya, ada kuliah. Ya. Ujung-ujung ikut lah. Iya, biar balik ke Depok. Nanti. Itu sampai 300 ya. Kali goyak amat, 10 aja. Ah, Yaudah yuk ah. ya, itu kuliah. Ya. 1, 2, 3, 4, 5. Biarin dia jaga. Gue mau ngumpet biar jauh banget. Situ aja tuh. Nggak bakal ketahuan dah, gue ngumpet di sini. Malah dia rata. Nyari-nyari. 16, 17, udah belum, Im? Belum. Kan sampai 300. Sama amat sih. Sampai 350 di sini gua, Im. Ih, bulu-bulu lagi. Ih. Nggak ada aja gua lagi ngumpet. Ih. Ih. 20, 21, 22, 23. Udah belum? Udah belum? Im, udah belum? Apanya yang udah, Pak? Itu dekat lu. Waduh, begini ya kalau direktur lagi kagak ada pada main tak kumpet. Timbul kemana, Kong? Nggak masuk dia. Nggak masuk? Iya. Ngapa dia nggak masuk? Sakit katanya kakinya kena kutu air. Kena kutu air? Iya, kakinya itu jari-jarinya parah banget dah. Ya emang begitu. Karena dia. Jarang pakai sendal mah. Iya. Enggak, kagak telepon sih dia sama saya. Orang mah telepon. Lupa kali. Parah. Ini main tak kumpet sama siapa? Oh, Boim. Si Boim. Iya. Ngumpet di mana dia? Tahu di mana dia ngumpet, belum ketemu di tadi. Waduh. Oh, itu bapak jaga kok nggak nyari-nyari? Jaganya jaga telur, telurnya telur tembuhuk. Aki-aki gua kerjain. Baru gua ngumpet di sini. Bagaimana gua ngumpet di goa? Ya kagak tahu pisan kali. Biarin dia dirasa. Ya, lu Ip. Lu Mat. Udah kayak bocah main tak kumpet. Ya lu nya kagak ada ya gua ajak aja main tak kumpet. Segala babak lah diajakin umpet-umpetan. Lu dari mana? Gua dari Grogol. Dari Grogol? Iya, geser lu sono. Ya lah duduk kayak situ. Gua beli bibit. Beli bibit, ya gua kirain kemana lu? Tokonya tutup. Ya. Emang lu nggak ke kelurahan? Lah gua habis dari kelurahan tadi ini. Oh. Terus kata lurah sore disuruh jalan-jalan katanya. Disuruh jalan-jalan? Iya, ke puncak sono. Kapan yang berangkat lu? Ya ntar sore ini, gua habis ini mau berangkat ke sono. Tapi beres amat lu. Nah, iya. Gua Pila katanya mah. Pila. Lah gua kagak diajak. Lah jangan lu mah urusin kebun aja. Lu mah kagak masuk daftaran. Iya sih Kan, emang. kan yang pergi gua doang. Grup Ansip turu-turu sama Pak Lurah. Beres amat. Lah iya, lagian lu pakai mengikut dulu aja lu ke Anyer. Kayak mabok. Ya kan begini dulu mah gua itu sih. Terus mah gua kan paling depan sama panitia gua suruh duduk di belakang. Oh gitu. Lah iya udah, bini gua kerepotan nyari plastik. Gua aboy. Ya udah makanya mendingan jangan ikut dah, kapiran. Ntar cuma nyusahin doang lagi. Ukuran gua happy di sono. Wah, ntar ujung-ujungnya jadi ngurusin orang mabok. Eh lalu pelit amat sih gua sampai kagak diajak. Ini kalau jadi nih, Iya. yang tempat Pak Lurah datang kemarin no, Heeh. ke Cisarua. Ternyata gua mau temuin lagi tuh tukang jagung bakarnya. Mantep. Cakep. Musek begini mas, jempolan. Jempolan. Iya, lo gua sempet ditawarin tuh jagung. Dia bilang, Bang Boim, mau yang pedas apa yang manis? Kata begitu. Gua bilang, yang pedas aja teh. Iya, katanya mantep lah. Terus begini lagi Mat, Bang, ini jagungnya mau manis apa mau biasa aja? Terus? Dia sambil ngipas-ngipas aja gitu. Ngeliatin Neng juga udah manis. Gua kata gitu. Iya. Lah dia mungkin mepet-mepet sama gua gombalin begitu. Terus? Lah jagungnya sampai gosong. Sampai gosong. Iya. Bilangin Pak Lurah gua ajak. Lah jangan lu mah. Ntar nyusahin gua lagi. Gua mandi dulu ya. Lah ngapain lu mandi tahun emang kagak diajak. Ya kali juga gitu. Lagian bilangnya gua belum tentu yang kemarin. Ya lu mau ngapain dulu, lu dengerin gua aja ntar ceritanya. Ya ngapain gua denger cerita lu cuma mengen-mengenin doang. Ya habis emang kagak diajak bagaimana? Gimana? Gua juga bingung kalau kagak diajak mah. 3 hari, Mat. Kalau sempet nih hari keduanya gua mau ke Paralayang, Mat. Paralayang apaan sih? Lah itu naik parasut yang dari tebingan Nibla begitu. Emang berani lu? Buset, kan gua pernah sekali, Mat. Bayar gopek, Mat. Mendingan lu jangan dah. Gopek, Mat, bayar. Iya dah. Gitu mah, gua kagak ngikut. Pokoknya go to Cisarua bersama Pak Lurah. Iya. Jangan lupa tuh bawa lakban sama perban. Buat apaan? Emang gua korengan? Ya siapa tahu pas lu lagi melayang ketiup angin ininya bolong. Kali lu mah daglok. Agak mat kali parasut bolong. Ya barangkali baik gitu. Oh iya ngomong-ngomong, Bapak kagak nyari-nyari ya? Ya bagaimana mau nyari? Orang dia pulang dulu sholat. Terus gua kira mau ada yang jaga. Lah ketahuan gua. Kan kesana yuk gubuk ya, ngopi yuk. Ya ayo. Nah, lu mau kayak bocah sih segala main tak umpet. Ah, biar lu ya kagak, udah gua ajakin main tak umpet aja. Bagaimana sih, Pak? Jaga lagi nyari-nyari. Oh, nyari udah ketahuan tadi. Ya, ini ada tamu ini. Nah, iya. Bang Sain. Oh, ya. Tumben amat ini. Ya. Kalau gimana ntar aja. Kabar apa ini? Oh, baik. Anu no, kopi no, ngopi no. Ya. Kalau ngopi kan tuanya jelek. Nah, bubuk. Alah. Ini Bang Sain bener nggak ngopi? Udah dah, gua lagi dong. Ngopi lagi males banget gua ngopi. Udah Air, lama air, gua ngopi. air, air. Udah lama gua nggak ngopi. Udah lama. Iya. Air kayak tuh, air putih Iya, tuh. tuh gampang tuh banyak. Ini tumben-tumbenan amat ini. Wah, gua udah ayah baik, gua mampir aja sini ngeliat gua ini. Oh. Canggih kali gua lu. Canggih ya. Waduh. Jadi boleh ditimbul itu. Ini stimbul kerjaannya, ada chat dia chat-chatin baik sama dia itu, rajin banget. Kayak di situ kan? Iya, cakep. Lah, lu, lu kan taruh bebek-bebekan aja no. BBBB kan? Iya. BBB kan yang mana? Yang itu yang salah saya sawain tuh. Iya. Kalau satu, dua biji aja lu taruhin. Pada mati gurame. Wah, Ada ada lah. Kali kan cuma bocah aja. Ya namanya segitu. Dah, sekali unjut aja gua udah lagi dobrak gitu anunya. Itu namanya kan bakal fantasi itu bagus itu buat fantasi. Ya, Oh, saya ngomong mau pamit dulu ah. Lah, mau kemana sih? Gua baru dulu, sampai nih. Makanya mau refresh dulu ini. Ntar aja apa Ntar aja, lu gampang dah. Wah. Iya, orang masih pada ngobrol gua. Ngobrol dulu nih, saya masih banyak. Buru-buru lagi tahan aja. Mau kemana lo, Im? Jalan-jalan, Pak. Hebat. 3 hari ke puncak. Iya. Sama Pak Lurah. Terus? Hebat. Akunya kapan nih? Kata kapan? Lah sekarang pulang mandi berangkat. Iya dah, gua juga mau pulang, mandi dulu juga. Lah jangan, mau ngapain gua Ikut gua. Dah. Ikut gua. Jangan, kagak masuk daftaran, kagak boleh. Ajak, Im, pada pengen ngikut tuh. Ya gua bagaimana ngomongnya nanti soalnya kagak ada daftaran, Mas, gua bingung. Ya lu selipin kayak di mana? Diselipin. Emang mau ditaruh di bagasi? Enggak, jangan di bagasi lah, Im lah. Belakangnya di mana? Di belakang lah. Ya, kafir ada di belakang. Ntar pada mabok aja lagi. Kagak lah. Kali mabok. Lu tega amat, Im. Ajak, Im. Ah, nggak mabok, Pak. Udah, ah, kagak dah. Gua kagak enak, Pak Lurah. Kalau pada ngikut mah. Tega amat lu muka lu. Lu tega lu. Ya bukan tega kagak tega lempangan ini mah. Kalau kita mau enjoy di sono. Ya udah lu jalan sono. Udah, ah, saya mau permisi dulu. Ya, sore ini. Iya. 3 hari. Jangan lupa ya. Jangan lupa ya. Ya. Oleh-olehnya. Ya. Assalamualaikum. Jagung bakar angus lu bawa. Iya, beres. Pokoknya nanti aja dengerin ceritanya. Udah sono. 3 hari. Ya, Bye. Sono lu ah. Bener nih, Bang kagak ngopi. Wah. Gua dah, gua mau ngopi. Gua mau nih ada perlu nih. Perlu apa, Bang? Gua mau minjem pacul. Ini pacul. Depan rumah gua mah ada kucing mati. Kucing mati. Oh iya, di rumah gua. Nah iya, kucing mah kubur kudunya. Tuh pacul tuh ada tuh. Pacul. Iya. Loh, mana dia nya paculnya? Oh, paculnya tuh. Kucing mati mah, Bang. Kuburin kasihanan. Ada pacul mah. Nih, Bang nih, ini pacul keramat, Bang. Keramat apa sih lu, keramat tunggak? Iya, pacul begini aja sekarang keramat. Jangan sampai jatuh ke tangan orang jahat nih, Bang ya. Ya dah, gua mau nguburin kucing ya. Iya. Ya udah kubur, Bang, kasihanan ya. Ayo dah, Bang. Ya udah, gua pulang ada Lurah. Mau pulang. Lah. Iya dah, Bang. Alap nih. Lah, ayo. Ayo, ayo. Ah. Mapai jalan tatapak maju ke hiji lembur teu aya capena sabab aya nu biteang. Terereng, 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 terereng. Pada balak ini. Tol patuh. Patuh-patuh somplak kadieukeun. Tol patuh. Tol patuh. Kang Rungsep. ATR, bumina di dieu. Iya, sini. Sini, sini, mami sini. Nya, nya. Sini, sini. Aduh, Kang Rungsep sampai sini. Kantornya di dieu. Iya. Sini duduk, sini duduk. Duduk aja, duduk sini, duduk, duduk. Mohon, mohon. Gimana kabarnya, sehat? Alhamdulillah. Kok ini keliling sih? Katanya kiosnya di sana, gimana yang di Pondok Labu? Masih sepi kalau suasana kayak gini. Iya. Mendingan keliling we lah. Hitung-hitung olahraga. Sambil ngejemput bola. Oh, gitu. Menjemput rezeki. Iya, bagaimana kayak usaha mah, yang penting mah kita ada rezeki, itu aja. Kantornya di dieu nya? Iya, di sini. Oh, genahnya di dieu. Ya enak lah. Eta kebonnya teh luas. Ah, kebon segitu. Heeh. Enak euy. Kalau udah tahu mah mampir aja sini. Mohon, mohon. Saya kan tiap hari di sini. Ya, abdi geus terang ka dieu we. Mau ngopi apa mau minum? Minum. Cai we atuh ah. Cai. Ya. Cai. Tuh, air lu banyak tuh. Minum aja, minum. Matur nuhun ya. Iya, suruh ngopi nggak mau. Enggak, cukup air aja. Dari jam berapa keluar? Dari jam 10. Dari jam 10. 10 pagi. Tapi udah ada yang ngesel. Aya hiji. Ya alhamdulillah dah. Heeh. Tanya eta di kotak teh aya makanan. Makanan? Muhun. Makanan apa? Ah, aya makanan wae ieu. Tah. Waduh. Tah. Segala bau bekal ini. Heeh. Donat lagi makanannya. Lamun lempang kan capek. Ngadaharna ieu. Oh, begitu. Sok atuh dimakan. Oh iya. Kita jadi makan donat nih. Iya. Udah kena nasi belum tuh? Belum saya. Belum. Iya. Aduh, jangan dibiasain dong. Habis punya uang beli ini aja dulu. Untuk ganjalan aja gitu. Gitu. Belum Iya. bisa makan besar dong. Belum. Oh. Nggak apa-apa inilah. Aduh, seret. Minum. Kita minum. Ini keliling sampai malam? Ah, enggak. Ini mau pulang saya. Oh, makanya kita kalau keliling-keliling ini hampir aja ke sini. Mohon. Saya mah tiap hari gak di sini. Oh, gitunya. Iya. Insya Allah nanti saya mampir ya. Ah, iya, mampir. Iya. Ngopi kayak, minum Iya. kayak. Ada aja di sini mah. Iya. Tuh sok minum tuh. Iya. Segala ada eta balosong. Iya, ono blongsongin cempedak. Aduh. Lamun panen cipedak bagi-bagi atuh. Iya, tenang. Saya bagi kulitnya. Ulah gitu dong, lamun ngebagi tuh. Wah, beneran noh. Juragan. Aduh, juragan karak datang. Aduh, beneran ada juragan. Beneran, alhamdulillahnya. Bisa bareng ntar. Pulangnya. Aduh. Assalamualaikum. Salam. Ada Kang Rungkut ini. Iya. Aduh, pulangan nebeng atuh. Nebeng, beneran. Ini dari mana? Saya mah biasa, jalan-jalan sore-sore. Oh, jalan sore-sore. Ya, di waktu. Mantap lah. Duduk. Tuh ada makanan, duduk. Aduh, juragan sore-sore jalan, kena istirahat dulu di rumah. Kan, pulangnya numpang ya? Iya. Nah, emang apa? Oh, nggak dibuka. Iya, di Pondok Labu. Ditutup dulu kan, sementara. Oh, gitu. Ini sambil keliling aja, sambil olahraga. Beneran ntar pulang nebeng ya kan ya? Iya, tenang aja, Bon. Udah nyampe. Iya kan? Bang, ntar malam nonton dangdut tuh. Nonton dangdut? Iya, di Depok. Di Depok? Iya. Lah jauh amat, dangdut apaan? Dangdut, ada dah, bagus dah pokoknya. Lah, 8 bola. Oh, 8 bola. Iya. Ya udah berangkat ntar malam. Siap. Ntar malam kan bener? Iya. Ya udah, berangkat. Ih, pada mau nonton dangdut ya? Iya. Iya. Ikut atuh. Jangan, Ini kan lagi. motornya satu. Nanti kalau bertiga ditangkap polisi, mau diturunin. Oh, gitunya. Iya. Oh, ente bisa gitu lamun betilu. Nggak bisa. Razia. Razia, ada razia. Ntar kalau ada razia orang jelek gimana? Mau Kang Rungsep diturunin? Iya. Itu mah nyindir saya. Jangan begitu atuh. Ya bukannya nyindir. Oh, maneh mah aya-aya wae. Udah jangan ikut, diam-diam aja di rumah. Ngapain kek? Ntar radio kek. Aduh, radio mah beda atuh. Juragan. Udah kan? Tapi mau pulang kan? Masuk ke rumah yang dibikin. Balik aja, langsung balik aja. Ditungguin di rumah maghrib nih jajan. Iya bener atuh, Gan. Saya nebeng nya. Betawi yang APAD-nya Mateor, hei si tukang.